Halo abang-abang mpok yang ganteng dan baik hati, tidak sombong dan rajin ngabisin tabungan. Jangan lupa ya, susu brebrek, subrek. R ili keke like SAH rere sare. Buset dah, share kali, malu-maluin gua aja lu. Kan tulisannya sare lai. Kakak. Dasar pala besi. Selamat menikmati. Woi Mul, sini Mul, ngopi. Siap bosku. Lah, sampai tuer, saudara lu ya. Mana kopinya bang? Itu tinggal mesen sama Pomarni. Ini siapa bang? Ini dia penunggu warkop sini Mul. Bebe, dia suka gigit orangnya. Kek. Suwe lu bibir karet. Lu saudaranya doer bang? Bukan bang. Gimana ya ceritanya? Lah, kok nangis bang? Lu sih pakai ditanya. Dia anak sebatang Samsu, Uk. Emak babanya udah gak ada gara-gara dia merantau ke Kamboja jadi admin. Buset, admin? Serius bang? Iya bang, kemiskinan dan sulit nyari kerja membawa saya ke Kamboja bang. Iya sih emang, susah kalau di sini dapat kerja. Tapi kok lu bisa pulang bang? Bukannya susah kalau mau pulang dari sono? Modal nekat bang, sama modal berani karena ada temennya. Jadi Ucup sama Yanto kejebak juga Uk di Kamboja, Bang Simul. Yanto sama Ucup ketipu gara-gara babanya Yanto percaya sama omongan orang. Yanto anak Pak Parno? Iya, siapa lagi kalau bukan RT Meden. Bang, bagi rokoknya ya. Isep bang, isep. Oh, jadi Pak Parno ketipu sama temennya yang mau ngajak anaknya kerja di luar negeri gitu. Iya, katanya mau diajak kerja di restoran Malaysia. Taunya di Kamboja jadi admin. Gak. Lah, lu belum makan, Mul? Gimana mau makan, Bang? Duit kagak, kerja kagak. Yaudah, gue pesenin dah. Pok, mie jablay, Pok, sama kopi. Iya, Wer, sabar ya. Gue lagi nyuci soptek gue rembes. Buset, banci pakai soptek. Nyempilinnya bagaimana ya? Wah. Dilobangin kali bang, tengahnya. Iya, lu bisa lolos dari Kamboja, ginjal lu masih utuh bang. Ginjal sih utuh bang, cuman biji nangka gua hilang atuh. Itu juga berantem dulu gua, mencakar-cakaran bang. Untung gua menang, kalau kalah mah hilang semua biji sama cabang-cabangnya bang. Lah, coba itu mencakar-cakaran. Wah. Iya, abang yang giginya nongol, mana bang? Lagi ngurusin calon mertuanya dia, lagi sekarat. Bang, rokok lu tinggal adu ini. Udah, isep, slow aja sih. Ntar kita beli lagi. Lah, apa jadi nangis mulu lu? Iya bang, gue terharu. Baru kali ini saya punya temen baik-baik banget kayak abang. Apalagi kalau sampai dibeliin rokok sebungkus. Saya anggap bukan temen lagi bang, tapi saudara bang. Ntar dah gue beliin rokok dalil selop. Makasih ya bang, walaupun dalil yang penting ngebul. Iyalah, cengeng banget lu Mul. Gue tahu lu udah kagak punya enyak, kagak punya baba. Jadi anggap aja gue saudara lu Mul. Mie lama amat sih matengnya. Tara, mie sama kopinya sudah siap. Udah Bil, udah. Buset dah Sabil, ini aja belum habis Bil. Udah ditumpuk, timbel lagi aja gua. Di, lemah. Lemah, muka lu bilang. Udah jangan diaduk lagi. Terus Eke ngapain dong kalau nggak ngaduk? Udah nyantai dulu lu situ. Kalau bisa bikin ceker ayam sono. Bisa nggak lu? Ih, ngeremehin. Baru ceker ayam, ceker naga juga Eke bisa. Ya udah sono coba. Enggak ah, males. Nggak ada duitnya. Buset dah. Ngomong sono menceming. Please deh, Eke nggak mau serakah sama rejeki. Nanti kalau semua Eke yang pegang, situ kebagian apa coba? Kuda laut. Rejeki mah udah diatur. Kagak takut kehabisan gua lawan lu. Iya juga sih. Ya udah, Eke ngaso bentar deh. Nanti kalau kurang, teriakin Eke ya. Iya, ntar gua bagel pakai timbal lu kalau udah habis. Alhamdulillah, kenyang juga. Bang, rokok lu habis. Lah, gua udah berhenti ngerokok, Mul. Kiu, kiu. Bang, itu dia ngapa sih? Ngeliatin saya aja. Siapa? Itu dia yang punya warung. Antepin aja udah, emang dia begitu lagunya. Iya bang, saya kan malu. Temen lu ngapa sih, Wir? Ngeliatin gua aja. Lu demen ya bang sama gua? Buset, dia yang lirik saya yang ditampuin. Dia emang begitu kalau ngeliat orang baru, Mul. Bebe, Mul, biji lu yang tinggal satu bisa disedot sama dia. Doyan nyedot emang dia bang? Bukan doyan lagi dia mah, ditelan batang lu kalau bisa. Wah. Bang, lu saudaranya Doer ya? Apa saudaranya Anomali? Anomali siapa, Po? Lu anomalinya, Uk. Aduh, Po, saya penghuni baru kontrakannya Bang Doer. Wah, deket dong dari sini. Warkop saya buka 24 jam loh, Bang. Kalau buat orang baru. Caranya orang lama juga ogah malam-malam ke warung lu, Po. Yang udah-udah sih datangnya sadar, pulang-pulang pingsan orang. Gek. Bang, katanya tadi lu mau beliin gua rokok. Iya, gua lupa. Lu ada rokok, Po, itu? Belum belanja gua. Tutup aja udah warung. Rokok aja kagak ada. Oh. Sini gua tutup pakai sempang muka lu, Uk. Buset, marahan dia. Yaudah, lu beli warung di Supri aja nih, Mul. Nih, cepet, sekalian dia beliin gua ya. OTW. Di sini senang, di sana senang, di mana-mana hatiku senang. Yeay, yeay. Lah, mau kemana lu, Mul? Beli rokok, Bang. Emang punya duit lu? Jangan tanyakan saya punya duit apa kagak, Bang. Udah pasti kagak punya. Ini aja dikasih sama Bang Kauk, tapi masih kurang, Bang. Nih, gue tambahin nih. Nah, ini baru cukup. Ya udah, saya beli rokok dulu, Bang. Kesian banget dah, Mul. Udah anak yatim piatu, kerjaan kagak punya, duit kagak punya. Menggambarkan Indonesia banget dah, Mul.